Ejigade benki naциональный орионугар билинги тургунан үз тыынча агуон бир таба бар. Төт арада ойап шина таба иетитинен жарыктанар. Бүгүннерге үтөөгеске кубулуйбут табахыттары уруйдур котугу эргимте ден быраанник 2 күн устата кен далаханнақты кытылынна. Орыон бағылыга Алексей Мандаров, ил түмен депутаты Иван Андреев турорбут сүрін биристерин 2 бураны сүйерген тыңағанна күректейлер болулар салгы беге улустағы устар білөкпіт. Тәрәһин маңнайгы күнүгәр табахыттар оройон нәһилер жаһалтатам тә кайсватын салалтата жогускайдагы сүбәлир методологический кен үләһиттерәм туханнак тирелтәләр салаятчылары кыттылак сүбә мунняга ытылыннам. Манна табахыттар кыстыгы кайдак торабыттарын туак калгалар бааларын эттиләр, турорсар вопростарын ыйдылар. Үгәс быгытнан улус жаһалтата уанна общиналар салгы виргөлелер туһунан сөбеләң баттастылар. Биге 2012 елдан уламы дүләли хитәбет. Вапсая он или хеттәхпит, табабыт билгин 600-тен хеттәхүсек курдук табалахпыт. 600 бәкки быйыл мәттәх урукку хылларга үшбей этебит. Сүлөт өрүлә агырылдыгыта табахыттар параттарыттан сагаланна.